Danki, minister president. Bayendo riba e tópiko di 12.6%, den último siman ku a pasa tra'i lomba, sindikatonan a papia basta riba e tema aki. I un di e puntonan ku mas a bin padilanti ta kon gobièrnu ta evaluá òf un hanteer un beleid igual pa tur e kompanianan semi-públiko, semi-estatal, e overheids-NV, mirando ku pa lokual ta 2.6%, hasta ta sinti ku tin envolvimento polítiko. Bijvoorbeeld siman pasá Elmar a disidí di kambia su opinion i tur esaki ta pone ku naturalmente trahadornan ta kai den un den un insertidumbre. No a tuma nota tambe ku STT den fin di siman a reuní riba e tema aki ku i nan a duna gobièrnu sierto tempu promé ku nan bai kaya. Bo tin Bo tin mesun sentimentonan tambe ta reflehá na web, pues pa lokual ta e kompensashon di salario ku ta keda fluktua entre e kompanianan estatal. Kiko asina Minister President su su pensamentu ta riba esaki pa lokual ta e diskrepansia ku tin den e maneho? Sa, mi no ta komprondé unda e diskrepansia a kuminsá, pa mi ta hopi onesto. Pasobra mi ta kere ku si un kos nos komo gobièrnu hasi ta, nos ta transparente i nos si no a duna diskrepansia. Nos a bisa ku e kòrtamentu di 12.6% den sektor semi-públiko ta un kondishon di Hulanda i nos tin ku keda kumpli kuné. I pa mi ta onesto ku boso, mi tambe a tende di e rumoriahenan aki. Si kos sigui asina nos ta kambia lei. Kòrsou ku Sint Maarten a kambia e lei. Den e lei di Kòrsou i Sint Maarten ta pará, ku ta bai drenta vigor awó, ta pará ku sektor semi-públiko tin ku kòrta 12.5%. I e lei di Sint Maarten a kabi wòrdu asta, bo por bisa, aprobá dor di Korte Konstitushonal. Ke men si tin tanto kos asina, kere mi nos tin hopi reto den e pais kinana. Mi tin hopi kos na mi kabes pa atende kuné. Nèt esnan ku ta traha den sektor semi-públiko, ku ta gana mas di esunnan den sektor públiko, si nèt einan nos ta haya dolor di kabes, nos kambia lei. Nos kambia lei, anto e ora ta konta pa tur hende, wak, mi ta komprondé, no, no komprondé mi for, mi ta komprondé ku un kompania, si e kompania ta drai bon, pakiko e trahadó no por haya su oumento. Mi ta komprondé. Pero bo sa, E kompania no ta su so riba e mundo. E kompania ta den un komunidat i e komunidat di Aruba no ta bai bon ainda. E komunidat di Aruba awor aki ta bai drenta un fase nobo ku fase ta stòp eksistí, loonsubsidie ta stòp eksistí, trahadónan di sektor públiko ainda no ta haya ful nan salario. Komo parti di e komunidat aki ta hopi importante pa nan tambe duna nan kontribushon. Pero mi tambe a tene parti di esaki, e ministernan enkargá ku Elmar ta minister Glenbert Croes, minister enkargá ku STT ku ta Setar ta minister Geoffrey Wever. Mi ta den kontakto ku nan tambe pa nos mira eksaktamente kiko ta loke ta pasando. Pasobra mi komprende ku tin hopi onduidelijkheid ainda, kiko a pasa na Elmar eksaktamente. Elmar ta bisa mi no a duna un bonus, mi a duna un signing bonus, e kòrtamentu ta keda den efekto. Mi a komprende ku STT ta bisa mi ta kere esei, awel mi ta hopi honesto ku mi hopi kos pa atende pa e pais ki bo bai padilanti i si nan no por sali afó na un bon manera nos lo tin ku kambia lei tambe.